Ango'an bhendher makè ta' patè pènter, daripada pènter tapè ta' bhendher, biyasana kal-ngakalè sè bhughângan. Masya Allah, cantiknya. Tarik sis. Jhâ' biyasana ka orkes pas ka pangajiân, ngalto' tarik sis. Paling tercantik sedunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma sabulân samangkèn ta' è bârâ', ta' è tèmor, ta' è lao', ta' è dâjâ, sadhâjâ memperingati kalahèrannaèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, pada kesempatan kali ini yang dikarsai oleh Persada, hadir sadhâjâ kaulâ ajunan. Demi untuk ngagungngaghi bân amolja'aghi manossa sè palèng molja bân sè palèng agung, Ghustè Kanjeng Nabi. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ sè rabu, sadhâjâ sè usaha untuk acara, sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè mèkkèr, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'ah Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Karena ulama ka'dinto menyatakan, ketika ara mahsyar nèka bhumina ta' padâ bân bhumi Mandhâlâ, nèka tembhâghâ. Sementara arè korang sacengkang dâri cèthak. Al-Imam Ghazali menyatakan, ommat ka'dinto sareng Allah èpaloppa dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, akhèrra sè èentarè Nabi Adam alaihissalam. Saamponna mènta partolongan dâ' ka Nabi Adam, Nabi Adam nèka ajâwâb, "Lastu laha," wa qala, "Nafsi, nafsi." Ta' bisa, ta' bisa nolongin, bâng-sèbâng. Nabi Nuh èentarè, qala, "Lastu laha," wa qala, "Nafsi, nafsi." Saamponna èsarè, èsarè, akhèrra èpangghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè terakhir, lèngghi è seddhi'na talaga. Akhèrra, ketika Kanjeng Nabi èpèntaè partolongan sareng orèng Mandhâlâ, Kanjeng Nabi jâgâ sambi mabeccè' salendang pas abhugbhug dâdâ, "Ana laha, ana laha, ana laha." Bahwa Ghustè Kanjeng Nabi sè bhâkal nolongè kaulâ ajunan, maka samoghâ'â payana ajunan, rèpotta, malaratta untuk acara mangkèn mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan kèngèng syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, alhamdulillah, ghellâ' ènyata'aghi sareng Kè Fauzan bahwa acara ka'dinto diadakan oleh santri aktif Banyuanyar. Ngghi, tepuk tangan dhimèn untuk Persada. Wah, nèka hebat nèka. Ghi' santrè, ghi' na'-kana', ghi' ta' ambu la aghâbây pangajiân. Apana polè ambu aghâbây napa budiyân? Aghâbây ana'. Sapa nyambitnya? Artèna anapa? Lah, kita kalau melihat definisi santri itu, saya tertarik dengan pernyataan As-Syekh Al-Hasanin Nawawi. Santri itu adalah, "May ya'tasimu bihablillah wa yattabi'ur rasul wa la yamilu yumnatan wa la yusrah fi kulli waqtin wa hin." Santrè nèka asambhung ka Allah, asambhung dâ' Kanjeng Nabi, dan fokus terhadap urusan akhirat dan keselamatan. Lah, mon masalah definisi ka'dinto, semua santri saya yakin semuanya punya. Tapè untuk santrè langsung mempraktekkan kepada masyarakat dan santri menjadi contoh, bukan cuma memberi contoh di tengah-tengah masyarakat, saya yakin peradaban salah satunya yang melakukan itu. Pramèla ka'dinto, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ènyata'aghi dalam Al-Qur'an, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Kanjeng Nabi nèka hadir di tengah-tengah manusia itu uswah. Uswah nèka napa? Dhâddhi conto. È akhèr mangkèn nèka sajân bânnya' rèng tokang pidato, sampè' Kholil Yasin dhâddhi tokang pidato, tandhâna kiamat rèka èngghi. Mon sè santrè nèka onèng èngghi. Mon ghulâ ta' nya'-bânnya' akantha. Mè' èonjhâng tèghâ dâpa' ka Mandhâlâ. Dua alasanna. Sè partama kèng polana calèpèr, sè nomer dua kèng polana ghântheng. Ya ghâllu ra ghâllu. Meskipun èjhelling fotona bân orèng ya ta' padâ. Toron di mobil, "Rabu, rabu, rabu." Ghulâ pan toron di mobil empuk pas ngoca', "Eh, aslina nè'-kènè', kok." Lanjhâ' èsapora, bi' ko' èsapora, Bu, kèlo' apa-apa. Kor jhâ' bâli'i polè, iyâ. Coma jhâ' kor-mokor anu, orèng nèka jhâ' abâs dâri luar tok, èngghi. Buku itu jangan dilihat dari covernya. Buku yang covernya jelek belum tentu isinya bagus. Ghulâ sè nè'-kènè' karo orèng ngettok, Bu. Lah, di akhir zaman nèka banyak orang yang bisa memberi contoh, tapè sakonè' orèng sè bisa dhâddhi. Makanya kalau santri menyatakan, "Lisanul hal afshahu min lisanil maqal." Bahwa sè lebbi tajhem nèka bânnè lèsan, tapè kalakowan. Sampè' santrè nèka menyatakan, "Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin." Sèttong orèng dhâddhi conto è adâ'na orèng 1000, nèka lebbi mandhi ètèmbhâng 1000 orèng ngabâlâ ka sèttong orèng, kèng sè 1000 nèka ta' alako. Èngghi napa èngghi? Ada satu orang jadi contoh, atahajjud, aduha, ngajhi. Nèka lebbi ghâmpang ètoro' bi' 1000 orèng daripada 1000 orèng ngoca' ka rèng kasorang, "Ngajhi, Cong, tahajjud, Cong," kèng sè nyoro ta' abhâjâng. Iyâ, mangkèn bânnya' sè nèka è Bhângkalan, mon Sumenep padâ, tadâ' bhidhâna bân Bhângkalan. Dhâddhi, macem yang mbak molè napa, Bun, ghulâ tang. Lah, ini yang kita butuhkan, menjadi contoh. Bukan cuma memberi contoh. Rasul hadir di tengah-tengah Jazirah Arab bukan memberi contoh, tapi menjadi contoh. Sampai Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Saya adalah orang pertama kali yang melakukan apa yang saya perintahkan. Lha mangkèn mè' bânnya' na'-kana' ta' atoro', karna ana' nèko TV, bi' emma' ngèghi-ghiri, "Cong, Cong, jhâ' nèko TV. Kakè jiyâ bâjâna mangkat sakola." Bhender sè duka nèko bhender. Mangkat, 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 mangkat. Padâ enna' remot, yâ. Lha pas emma' pang-napang. Ana' jhâ' tako' yâ jâgâ, kèng jâgâ sampè' agrunggung bân TV bighina matana mella' èko. Èngghi napa èngghi? Banyak orang berbicara, "Torè ghulâ bân sampèyan ngajhi, torè ghulâ bân sampèyan sodako," kèng sè ngoca' cerrè'. Alhamdulillah, peradaban tidak memberi contoh. Tidak memberi contoh, tapi menjadi contoh. Bânnè coma, "Torè ghulâ bân sampèyan sodako, torè ghulâ bân sampèyan palambâ'," tapi ada santunan anak yatim. Tepuk tangan untuk peradaban. Bânnè peradaban apa? Persada. Èngghi peradaban padâ. Artèna kadhi napa? Hal ka'dinto sè lebbi ghâmpang ètoro'. Akhèrra mapolong dana, ca'èpon ghellâ' Kè Fauzan sarapa arè untuk èbâghi ka ana' yatim. Abâ' è Bhângkalan napa-napa polè kèng kadhi mangkèn bulân Molod, Ka'. Bulân Muharram yang biasa memberi santunan yatim mangkèn molaè ta' aparèng. Ongghâ ka attas podium. Oh, sè laèn ngosar, ngosar kèya. Oh, bung yatim tèghâ èpabulus-bus. Coma dâpa' ka attas sala ta' aberri', yatim ètanya'aghi, "Embu'ung marè alakè, yâ, ko'?" Ajiyâ sala ta' aberri' merrè. Bhângkalan, Ka', Bhângkalan, Bhângkalan. Mon Sumenep kan bâlâmbâ' sè adâ'ân, yâ, kèng gitu, yâ. Lah, makanya, oleh karena itu kita doakan, mudah-mudahan Persada dan peradaban ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa istiqomah. Amin. Bisa acara ini dijadikan setiap tahun. Amin. Dan mudah-mudahan acara ini tidak menjadi acara yang la yamutu wa la yahya. Apa itu la yamutu wa la yahya? Tidak bermutu, banyak biaya. Kèng mon la pangajiân sè èbâdâ'aghi, insyaallah. Ghellâ' ca'èpon la bâdâ rencana nèka, pengurus ca'èpon malè tengnga Rakhulil As'ad ca'èpon. Mandhâr tekka hajat. Amin. Amin, Allahumma. Sehingga bânnè coma nyoro, "Torè ngajhi, torè ngajhi," tapè èbâdâ'aghi pangajiân. Bânnè coma, "Torè sodako, torè sodako," tapè Persada yang mengadakan santunan anak yatim, sehingga mon la kadhi ka'dinto, sè laèn ka'dinto ghâmpang noro' bunte'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bân kadhi ka'nèka, kadhi nèka sè jhârâng mangkèn. Dhâddhi conto nèka, lho. Sè jhârâng, makana akhir zaman nèka bânnya' orèng pènter, tapè bânnya' orèng ta' bhender. Ca'èpon rèng Sorbhâjâ nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger. Akhir zaman nèka bânnya' orèng pènter, tapè bânnya' orèng ta' bhender. Ango'an bhender makè ta' patè pènter, daripada pènter tapè ta' bhender, biyasana kal-ngakalè sè bhughângan. Anapa? Lebbi ghâmpang mapènter orèng bhender daripada mabhender orèng, orèng nèka mon ghâlluwân sè pènter tapè ta' bhender, sè èpabhendherrâ malarat. Anapa? Orèng nèka mon kadhung pènter nèka biyasana dalilla kardiman, karpa dhibi' poko' nyaman. Dan sering saya nyatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto di dalam menjalankan dakwah. Ghustè Kanjeng Nabi sukses, 10 tahun ada di Mekah, 13 tahun ada di Madinah, 23 tahun meninggikan dan menyerukan la ilaha illallah. Islamma sampè' mangkèn dâpa' dâ' ka Indonesia, kaulâ ajunan bisa Islam. Bagaimana bisa sukses? Ketika ulama meneliti, kenapa kok bisa sukses? Ada tiga faktor utama yang dilakukan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sehingga Kanjeng Nabi ka'dinto sukses di dalam berdakwah, ngajhâk dâ' ka kaulâ bân ajunan sampè' samangkèn sè èajhâkaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto dâpa'. Yang pertama, Rasulullah adalah uswatun hasanah, dhâddhi conto, bânnè coma aberri' conto. Ngalako, bânnè coma nyoro orèng ngalako. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, Kanjeng Nabi ka'dinto sareng Allah èbâdhi dâri manossa. Sadhâjâ nabbhi nèka aponapa mè' manossa? Karna mon dâri malaèkat, kaulâ bân sampèyan sè nèndhâ'â ta' kowat. Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma. Mon malaèkat kan ta' abinè. Sementara kaulâ bân sampèyan binè sèttong, tello', duwâ'. Binè duwâ', cocok ya kok. Akhirnya jadi contoh Rasulullah. Kadhi napa carana? Kaulâ bân sampèyan parlo adhâ'âr. Kadhi napa cara adhâ'âr? Rasulullah adhâ'âr. Mangkana Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Ya Rabba bil balligh waghfir ya wasi'al. Muhammadun basyarun. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa, orèng Mandala. Manossa biyasa, persis bân rèng Mandala. Kanjeng Nabi adhâ'âr, kaulâ bân ajunan adhâ'âr. Kanjeng Nabi asarèn, kaulâ ajunan asarèn. Kanjeng Nabi akaluwarga, kaulâ ajunan akaluwarga. Muhammadun basyarun. Nabi Muhammad manossa biyasa, tapè wa laisa kal basyari, ta' padâ bân biyasana, padâ manossana bân rèng Mandala kèng bhidhâ. Bhidhâ sakonè'. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ghân sakonè'-sakonè', kaulâ bân sampèyan sakonè'-sakonè' adhâ'âr. Dhâddhi bhidhâna coma Kanjeng Nabi sakonè'-sakonè' ngajhi, kaulâ bân sampèyan mon ngajhi sakonè'. Kanjeng Nabi sakejjhâ'-sakejjhâ' asolat, kaulâ bân sampèyan mon asolat, apa sajân tarawiyan, ya Allah. Kaulâ mangghi bhâjâng arèsèng tarawiyan. Bhunten, abhâjâng abit nèka bâdâ ta' saè mon ngimamè, bâh, imamma bânnè mahsurin. Mangkana mon neng kitab fikih nèka, imam ka'dinto haram malanjhâng solat ketika makmumma bânnè mahsurin, sè nomer duwâ', masjiddhâ lan-jhâlânna onta. Èngghi, kan sanèka mon kajian fuqaha. Anapa? Karena bisa aganggu. Otabâ sè makmum bâdâ rèng binè', otabâ bâdâ budak sè èkaparlo lakèna, otabâ èkaparlo towana, ta' ollè malanjhâng. "Idza amma ahadukumun nas falyukhaffif." Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Sènga', mon ngimamè paènthèng, paènthèng, bânnè paghâncang." Kèng mon dhi'-bâri' mangghi è Facebook, ya Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dhallin. Amin. Enjâ' malaèkat tokang tolès atanya ka malaèkat sèttonga, "Dâ' remma ghi' ètolès rèya èko?" Malaèkat sèttonga nyambit, "Tapokaghi ka colo' marè, jâ'." Bhunten, bhâjâng ghâncang nèka. Abhâjâng ngimamè abit ka'dinto ta' saè. Èngghi, mangkana Kanjeng Nabi nèka palèng dhâmmangnga orèng ketika dhâddhi imam, tapè palèng abiddhâ orèng ketika abhâjâng kadhibi'. Abhâjâng abit nèka ta' saè. Kèng mon ghâncang nèka bânnè karo ta' saè. Ta' sah bhâjângnga. Èngghi, mangkana orèng abhâjâng ghâncang nèka bâdâ zamanna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pas asompa. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau mata hadza mata ala ghairi millati Muhammadin." Mon sampè' matè rè pabhâjângnga ghâncang bhâghun ta' obâ, mata ala ghairi millati Muhammad, bhâkal matè ta' ngibâ aghâma Islam. Abhâjâng, Ka', kèng ghâncang ghâllu, matè kafir. Ono-ono ta' abhâjâng sakantè, no. Sampè' bâdâ laguna, "Zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh kesiangan, itu ketomanan." Mon abhâjâng ghâncang bi' lebbi pas tarawiyan bânnè karo è Mandala, makè la kokop Bhângkalan èlang makmumma. Ta' la pola, 20 raka'at. Sala sanèka ngala' sorat tengnga'an, pas lagu Mekka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ, Kèyaè." Bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa aram èlang. Arapa, Bâ? Habis ghâllu, Jo. Tengnga, Jo. È tèmor ghâncang, Bâ. Ngalèm, Bâ, ka tèmor. Ollè samalem ta' pernah. Mè' ta' pernah, Bâ, jhâ' la ghâncang. Ghâncang ghâllu, Jo. Mon terrossaghi, colpak dengan. Arè engko' ghi' atakbir, imam malah sojud du kalè. Oh, ngallè ka masjid lao', haram sampè' tangghâl 25 pas cocok. Hadis ma' cocok ka ghâbây, la, hadis teppa', Jo. Arapa, Bâ? Tarawih nang ala' nèng mennem, Jo. Sala dâ' iyâ marèna èberri'i kolek. Apa cem-macem. Makana mon tarawiyan ghi' la nga'-enga' mandala nèka. Mandala nè mon tarawiyan kan ngala' juz 30 sè ghi. Juz 30, bânnè 30 juz. Waduh, jhâ' terro kadhâng amolaè dimma orèbbhâ. Pas èbâca langsung ngala' An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlah, qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Marè bhâjâng maghrib empa pas nyelekè, "Cong, sorat apa ghi' buru, Cong?" An-Naml bhâi. Apa artèna, jâ, Cong? Bilis. Oh, bilis. Dâggi' Isa maca apa, Cong? Isa dâggi' maca, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Sorat Al-Fil, Pak. Apa artèna, jâ, Cong? Al-Fil jâ artèna ghâjâ. Ètemmo jâ artèna ghâjâ, empa pas nyarè sandal, pas macecceng ka bârâ'. Dâ' emma, Pak? Saporana, Isa bhâjâng è bengko bhâi. Arapa, Pak? Bilis yâ ghi' buru 2 jam, Cong. Mon ghâjâna èocol, billahi sobbhu ta' kèra molè, ko. Pon, itu Rasulullah. Jadi Rasulullah bukan cuma memberi contoh, tapi menjadi contoh. Karena harus menjadi contoh, maka diambillah Rasul dan semua para rasul dari kelompok manusia. Makanya ayatnya, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum," ay min jinsikum. Rasul nèka dâri jenis sè padâ. Dhâddhi, Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa, tapè ta' padâ bân biyasana. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Padâ. Kanjeng Nabi bân kaulâ ajunan kèng laèn kualitas. Kalau manusia diumpamakan dengan batu, Kanjeng Nabi jhughân bâto, kèng laèn bâto. Kanjeng Nabi bâto yakut. Nè'-kènè' bâdâ bânnè ghâbây sello' 5 juta. Kaulâ bân sampèyan bâto beliker. Mon ta' 5 trek ta' paju. Ajâ ta' paju 5 juta, paju nèng 750. Padâ manossana, kèng la. Napana sè laèn? Adâ' sè padâ. Ghântengnga, oh. Mon dâ' santrè maca shalawat, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun, wa ahsanu minka lam talidin nisa." Adâ' tèngal sè nèngalè lebbi ghântheng dâri Kanjeng Nabi. Adâ', ta' osa lebbi ghântheng, padâ bhâi tadâ'. Kèng ca'èpon ulama, anapa Kanjeng Nabi nèka ghântengnga mè' ta' èekspos? Yang pertama, Kanjeng Nabi ka'dinto sè manonjol nèka akhlakka. Sè nomer duwâ', ghântengnga Kanjeng Nabi ta' nakerjhâdhi padâ bi' Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nèka kan ghântengnga nakerjhâdhi. Sampè' rèng binè' ngatèla' nyèksèk apel, nèka mandeng ka Nabi Yusuf, bânnè karo apella sè èsèksèk, makè ghârighi' èsèksèk èpaghemmet. Arapa? Ghântengnga nakerjhâdhi. Kanjeng Nabi, ghântengngan bân Nabi Yusuf kèng ta' nakerjhâdhi. Kèng Kanjeng Nabi lo' toman kala. Apolong bân orèng jhubâ', ghântengngan Kanjeng Nabi jheddhi'. Dhâddhi sè jhubâ' nèka lo' cè' todus mon apolong bi' Kanjeng Nabi. Èngghi. Kèng ca'èpon ulama, tarèk Kanjeng Nabi nèka bâu nèka lo' toman mabâ'ân dâri bâuna orèng. Apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan Kanjeng Nabi jheddhi'. Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengngan Kanjeng Nabi jheddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi jheddhi'. Apolong bân orèng, èntè' ghâllu. Apolong bân orèng ghânthengnga lowar biyasa, ghânthengngan Kanjeng Nabi jheddhi'. Apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan Kanjeng Nabi jheddhi'. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi jheddhi'. Pokok percis Kholil Yasin rè, Kak, deh. Ta' parcajâ sampèyan. Ghulâ nè mon apolong bân rèng pandâ', pandâ'ân ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, cellengan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', empenthong bi' ko' mon terrossaghi. Sapa ngoca'aghi, Bu? Teppa' ka rèng ngapa dinna' rè pajhât saran. Arè tar dâ'-adâ' jhâ' pangangko rèya. Hahaha, iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena harus jadi contoh, maka padâ manossana kèng laèn. Sè palèng laèn bân ta' padâ. Nah, ini yang terkenal Rasulullah, akhlak. Mangkana Kanjeng Nabi nèka akhlak yang luar biasa. Makana kaulâ ajunan santri itu yang dinyatakan "Wa yattabi'ur rasulal amin", sè kodhu laèn antara santrè kaulâ bân ajunan bân orèng sè bhunten umpama, maka akhlak nèka kodhu lebbi bhâghusân santrè. Apa napa? Karena kaulâ ajunan ampon usaha, la bâdâ mondhuk, TV la jâ-ngajâ, makè lebur ta' neggu', HP karè ta' neggu'. Masa' ghulâ bân sampèyan kalowar dâri pondhuk, akhlak ka'dinto padâ bân sè ta' mondhuk? Maka kodhu lebbi bhâghus. Sè ta' mondhuk akhlakka bhâghus, kaulâ ajunan sè santrè kodhu jhung bhâghusân polè. Amin, Allahumma. Dan masyarakat yang menilai pasti akhlak. Èngghi, santrè kalowar dâri pondhuk nèka mon orèng masyarakat nèka ta' kèra atanya bârâmpa kètab sè èabi', ta' kèra. Khatam bârâmpa kalè Fathul Mu'in, I'anatut Thalibin bârâmpa kalè, bhunten. Tapè akhlak, tingkah laku. Mon la akhlak nèka saè, manossa nèka ta' osa jhelling kètab, pastè nilaiya bhâghus. Èngghi napa èngghi? Apa napa? Karena Ghustè Kanjeng Nabi sè nyontowaghi nèka akhlak luar biasa. Ta' toman masakè', ta' toman adhâddhiyâghi parasaanna orèng ka'dinto sakè' otabâ loka. Nèka Kanjeng Nabi. Rasulullah pernah bertamu dengan para sahabat, rombongan. Bâdâ sekitar mungkin katello ka empa' rombonganna Kanjeng Nabi. Tuan rumah sè ètamoyè ghâjâ' bân bhunga. Polana Kanjeng Nabi kasokan rabu dâ' dâlemma, dhuri nyarè kaangka' ka dâlem. Iyâ tadâ' sè èangka'aghina. Jhâ' la bhârângan laèn, dâ-bâdâna coma aèng Zamzam sareng korma. Èpakalowar dâ' Kanjeng Nabi. Kaator Kanjeng Nabi coma ka'dinto ghi-mangghina èyatorè dhâ'âr. Kanjeng Nabi mondhut korma nèka sèttong, pas èdhâ'âr. Saamponna èdhâ'âr bi' Kanjeng Nabi, mèsem Kanjeng Nabi. Èdhâ'âr polè, mèsem Kanjeng Nabi. Èdhâ'âr polè bi' Kanjeng Nabi, mèsem. Sampè' korma ka'dinto tadâ' èdhâ'âr sadhâjâ bi' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mèsem. Bu tuan rumah ghâjâ' bân bhunga, "Alhamdulillah, tang korma cocok dâ' Kanjeng Nabi." Eppo' makalowar korma rassana. Èpatadâ' èdhâ'âr bi' Kanjeng Nabi, sambi mèsem salèrana. Ghubâr dâri dâlem ka'dinto, sahabat sè ngèrèng Kanjeng Nabi nèka mator, "Ya Rasulullah, ta' biyasana ajunan dâri sè biyasa. Biyasana ajunan mon bâdâ dhâ'ârân ta' toman èdhâ'âr kadhibi', pastè sahabat èparèngè." Bânnè kèng terro sahabat, nèka kèng polana Kanjeng Nabi ta' biyasa. Anapa ghi' bhuru ajunan sahabat sè ngèrèng mè' ta' èparèngè? Ajunan mè' adhâ'âr kadhibi' sampè' tadâ' korma. Bâdâ ponapa? Tandhâ ponapa? Ka'dinto ta' biyasa dâ' ka ajunan. Mèsem Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Bi' ko' kala' èkadhibi'i kormana. Korma ghi' sè èbâghi ghi' bhuru jhuwa cèlo'." Bâdâ kèra-kèra kanto. Kormana cèlo', mon bi' engko' èbâghi ka kakè pas kakè ngakan, pastè mowana kakè mreddheng karna cèlo'. Mon kakè mowana mreddheng, tuan rumah pastè ngartè jhâ' kormana. Dhâddhi tuan rumah pastè kasta makalowar korma, pastè todus ka engko' polana sè èbâghi korma cèlo'. Akhèrra bi' engko' èkakan, sambi mèsem sampè' tuan rumah ta' ngartè jhâ' kormana cèlo'. Adhu, mon Kholil Yasin sapora ka' èngghi. Entar ka Mandala pas èangka'è korma. Èkakan pas cèlo'. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Korma apa accem rèya?" Hahaha, iku. Tèka akhlakka Kanjeng Nabi. Mangkana bânnè coma manossa. Bânnè coma manossa sè ngalem ka Kanjeng Nabi ka akhlakka. Tapè sampè' Allah sè ngalem dâ' akhlakka Kanjeng Nabi. Nun, wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, wa innaka la ala khuluqin azim. Alhamdulillah, conto ka'dinto sè ècontowaghi bi' Kanjeng Nabi mangkèn ètendhâ sareng Persada dan juga GP Ansor. Bâdâ Ansor bâgellâ ta' èsebbhut sakalè. Saporana Pa' Ansor ghi. Kaloppaè, kala adhu nondhu' tong kome ta' èsebbhut sakalè bâgellâ. Bhunten ghi din-budin sampèyan jhâ' ghulâ marèna. Alhamdulillah, hadir di tengah-tengah kita bâdâ Ansor, bâdâ Banser bhârengan bâgellâ. Ngawal dâri bunda jengki. Kèng malem ghulâ èkawal bi' Banser è daerah Saronggi. Mobil maso' rabu, kèyaè rabu. Ghulâ kan neng-enneng toju' korse tengnga tho'. Sè jemput bi' ghulâ ro maso' mobil neng-enneng è adâ'. Kapan maso'? Ghulâ malem ta' kalambhiyân potè, abâjâ'ân cè' lakar ta' patè senneng kalambhiyân potè ghulâ. Bânnè kèng ta' andi', andi' ebbhâ' kèng polana mangkèn santrè ghulâ menyesuaikan kalambhiyân potè. Arapa mè' ta' ampo kalambhiyân potè ghulâ? Ghulâ mon kalambhiyân potè, karè mowana sè celleng kadhibi'. Ca' ghellâ'. Dhâddhi mangkèn ghulâ jâ-kajâ èngghi makèlana la torotnya. Dan sè ngonjhâng nèka Persada bân Ansor nèka kan santrè kabbhi duwâ' nèka. Dhâddhi ghulâ menyesuaikan. Aslina ghulâ la jarang, ghulâ kalambhiyân potè nèka jarang. Ghulâ biyasana kalambhiyân sè biyasa, celleng nga' nèka nè. Kan potè mowana mon kalambhiyân celleng nè. Èngghi. Èngghi. Orèng nèka napa ca'èpon pembanding langkah? Èngghi. Bâdâ èngghi. Mangkana ghulâ kabâgiyân bân parabbhâna man-kamman, mon terro raddhinna bâgiyân nè'-binè', ghulâ bherri' cara duwâ'. Nèka la raddhin. Sè partama, daimul wudu. Sè nomer duwâ', nyarè kanca sè jhubâ'ân. Raddhin nèka. Dhâddhi ghulâ nèka, bi' orèng kan iyâ sakalè ghulâ mè' akoca'an celleng, mè' ta' akoca'an potè. Billahi bânnya' koca' potè ghulâ. Mè' ta' èangghuy, iyâ, pas karè mowana celleng bi'-dhibi'ân èngghi dhâddhi. Iyâ, kalè mon èkoca' celleng kan mowana pas potèra' dhi' ka'dhi' ra. Dhâddhi, malem dhân ghulâ, iyâ. Bi' Banser nèka yambâ'-yambâ'. Mon bi' la èpawai sabârâng èngghi. Sè ajemput bi' ghulâ soro maso', mon maso' iyâ adâ'. Ghulâ neng tengnga, la karè tengnga tok ghulâ. Arapa? Karna ghulâ nèka mangkat kol 7 sampè' malem. Mon tengnga'an ghulâ kan tèdung. Tèdung. Eppas è tengnga ghulâ, jhâ' dâ'-pandâ' èngghi. Ajiyâ, pas dâ' iyâ rèng dinna'. Apa to, Pak, karè ngapa? Ajiyâ co-ngoco nyaman ajiyâ. Oh, jhâ' ghulâ jhâ' mon karo sèttong, ghulâ ta' ajhâ' mon ponapa ghulâ èngghi. Berangkat kol 7, bân arè molaè kol 3 malem nèka lo' ajhâ' mon ponapa. Napa jhâ' mon? Bhântal. Mangkana ghellâ' nèka mangkat. Dhâddhi, dâpa' ka Saronggi pangajiân, yambo', yambo'. Panambâ' ro-moro mokka' labâng ghulâ èngghi. Mokka' labâng ghulâ, labâng tengnga. Ngatèla' ghulâ, toronna. Ghu ta' pas ngallè mokka' ka sè adâ'ân, ngan. Ngara ghulâ nyangghu sabingkèngè kèyaè, enjâ' mèkkèrè la cè'. Enjâ' la ongghu ca'na ghulâ orèng, ya. Èbukka' ghulâ kapan toronna, pas obâ buru pas ka sè adâ'ân, pas mobil, napa labâng sè adâ'ân sè èbukka'. Enjâ' ca'na pèkkèran sambina mon ngonjhâng kèyaè, makè ta' toman tao sambina ghu YouTube, rapa, ma'. Mellas, Ka', makè dhâddhi kèyaè mon korang ghântheng, ra. Haram mellas. Ghulâ pasongsongan nèka, ya Allah. Ontong ghi' bhurunten è kanto Ansor bân Mansur kennal ètemmo, Ka', èngghi. Oh, èpasongsongan ghulâ toman nyopir dhibi' amobilan. Akhèrra bi' tuan rumana nyoro ka Mansur bâgiyân mobil kèyaè pakon maso' ka halaman dâlem, maso' kabbhi. Kèyaè sè laèn maso', dhi' ghulâ maso' sakalè, wah, èambâ bi' Mansur. Mobil kèyaè nèka. Èngghi ko bi' ghulâ. Ayo cellèng ka dâlem. Èkemma kèyaèna èko. Allah nyangghu apa sè ngoca' rènga. Coma ta' è Pontianak sè nèka kèya. Pontianak nèka mobil ta' bisa maso', ghulâ kawal bân sepèda, entar ka sepèda, karna maso' pelosok. Para' dâpa' ka pangajiân, ka acara, klakson èpamonye, tit, tit, tit. Akhèrra sè è acara nèka ngartè sè rombongan para kèyaè, rabu sè nèka. Akhèrra, "Thala'al badru 'alaina." Èsomet parjhâna, tit, dar, tit, dar. Yâ, mbâ' kabbhi abâris. Ghulâ kapan toron dhi sepèda, haram bâgi sèttong ghu bâdâ sè asalaman. Pas atanya, "Hah? Koca'na kèyaèna rabu, kemma kana' èko?" Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ makè dhâddhi kèyaè mon ta' patè apotongan mellas ka' èngghi. Sènga' mon dhâddhi tokang ceramah ghu'-lagghu' kèr-pèkkèr, mon ta' ghântheng paburung bhâi ka'. Kè atè, kè atè, ka' èngghi. La ta' ghântheng, pas celleng èngghi, aduh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ghulâ è Bhângkalan, sèttong bâkto bâk semma'-semma' dâri compo' nèka. Dhâddhi ghulâ sapèdaan polana samalem pangajiân duwâ'. Tako' ta' nyapo' jhâlân rosak, sapèdaan ta' amobilan. Dâpa' ka acara, èambâ bi' tokang parkir. Ghulâ mè' la toron masopan ka tokang parkir. Ta' langkong, Ka', ghi. Sapèda ghulâ bâ' è laona nèka bâ' è lowar. Mon èbâ' ka dâlem ca'na ghulâ. Sè èpakalowar dâggi' ta' bisa, karna ghulâ marè pidato langsung ngallèya, kan. Dhâddhi mon kadhung ollè maso' ka dâlem parkir, sè èpakalowar ta' bisa nyalèp sapèda. Dhâddhi ghulâ pan-dâpa', ta' langkong mè' la cè' sopanna. Ta' langkong, Ka', sapèda ghulâ pola cè' sè bâ' è lowar bhâi, dâggi' sè kalowar polè la ta'. Pakadâlem, Cong, pakadâlem, Cong. Na' ding kèyaèna, Cong, dâggi', Cong, èko. Yâ, èpakadâlem sapèda ngoca'na apa polè ghulâ. Enjâ' kapan acaramah ngara pas èngen-kangen, mè' masih ghellâ' rowa èko. Enjâ' kapan toron sapèda pas ètemmo ngambâ' è lan-jhâlân bhâi. Arra dulat èko bi' ghulâ. Sambina pia-pia tanya lè, karapa? Ca' ghellâ' dâ' iyâ, Bu', sahabat ka kotak jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Nèka sè partama. Ponapa sè partama, Ka'? Rèlang. Dular. Cè' lebur rè Mandala rè ghulâ, Ka'. Mèndhâ ghi' ta' toron la èkaloppaè kabbhi sè èkabâlâ. Ghi' èkabâlâ nèng sèttong la èlang, dah. Kanjeng Nabi kok sukses dakwahnya? Satu, beliau uswatun hasanah. Dhâddhi conto, bânnè aberri'. Jelas, ngghi? Pon, kaènga'è dhimin. Ini yang pertama. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Rasul nèka makon bhâghus, carana bhâghus. Alarang jhubâ', carana pagghun bhâghus. Nèka hebatta Kanjeng Nabi. Ada satu sahabat, ka'dinto ghi' ta' sahabat, jhâ' ghi' ta' Islam, tapè Islam marèna. Nèka adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, dân ghulâ siap maso' Islam. Kèng dân ghulâ mon soro ambu azina, ghulâ ta' bisa, jhâ' ghulâ ta' andi' binè. Mon ta' ghu-ghângghu è lowar, nemmo dimma? Ghulâ mon èsoro ambu ngèco' bân arampok, ta' bisa, ghulâ ta' andi' lako. Ghulâ mon èsoro ambu matè'è orèng, yâ ta' bisa, mon arampok pahalabân kan naghin patè'èn. Dhâddhi ghulâ maso' Islam, kèng mon èsoro ambu azina, ghulâ ta' ellem. Kèng mon èsoro ambu matè'è, ghulâ ta' ellem. Soro ambu ngèco', ghulâ ta' ghellem." Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "La ba'sa bik." Lo' pa-apa. Abu, nèka mon teppa' ka orèng sanu mè' ngollèyaghi ngèco'. Nèka sakèng dhâri bhâghussa akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi, amar ma'ruf, nahi mungkar, pagghun carana pagghun ma'ruf. Lo' pa-apa kakè la, la Islam, lo' pa-apa la ngèco', matè'è, zina ta' pa-apa. Tapè kakè mon Islam sèttong saratta, kodhu jujur. Wah, siap mon karo nèka Kanjeng Nabi, siap nyèmpang orèng nèka. Bhunga atèna, alhamdulillah. Arèya cè' nyamenna, sahabat sè laèn ta' ollè ngèco', engko' èbâghi ngèco' kadhibi' bi' Kanjeng Nabi. Sahabat sè laèn ta' ollè azina, engko' ollè azina. Coma sèttong, jhâ' nakal. Abu, para' dâpa' ka bengkona ghu ta' pas nemmo paraban los nèng, sala alos konèng. Adhu, pas ngoca' sahabat nè, "Masya Allah, cantiknya." Tarik sis. Jhâ' biyasana ka orkes pas ka pangajiân, ngalto' tarik sis. Paling tercantik sedunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Ho, ho, yâ, kok. Arè pola taon dâteng obâ orkes bhâi pangajiân rèya. Akhèrra sè orèng nèka ghu ta' aniyat azina'a. Kapan azina, pas enga' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kakè jhâ' lo' pa-apa, tapè saratta Islam jhâ' sèttong kodhu jujur." Wah, mèkkèr, "Lha, mon kodhu jujur, dâ' remma engko' rèya?" Azinana èbâghi, kèng ta' ollè nakal. Mon bi' Kanjeng Nabi paètanya'aghi nya'-bânnya'an sahabat, ajâwâb apa dhâggi' marè azina? Kakè azina. Nèngghi ajâwâb marè. Sahabat sè laèn ta' pa-apa, Kanjeng Nabi mèsem. Umar dhâggi' ngala' todhi'na rèya. Boh, ka Sayyidina Umar, sèra sè lo' tako' ka Sayyidina Umar nèka. Ka Umar nèka napa-napa polè manossa, sètan rèya katako'. "Inna syaitan la yasluku maslaka Umar." Ta' kèra ajhâlân mon è jhâlân nèka bâdâ Sayyidina Umar. Sayyidina Umar di lao', sètan di dâjâ. Sè nyèmpang bânnè Sayyidina Umar. Sètanna pang tèmor kana' èko. Ongghuwân, rèka ongghuwân. Mangkana coba sampèyan parèksanè, bâng-labângnga kèyaè ghu ta' ètolès Umar Al-Faruq. Anapa? Sampè' kanyamana nèka ca'èpon ulama, sètan nèka tako'. Mangkana labângnga kèyaè bherri' bacaan Umar Al-Faruq, lè ta' maso' ka dâlem. Na'-kana' kènè' mon lahir, napa sè ètolès dâina? Umar Al-Faruq. Arapa? Lè ta' èsemmè'è sètan. Mon sampèyan ta' parcajâ, ghu-lagghu obâ, Ka', panandi' ana' pas tolès dâina Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' apsa apetto' ana'na, yâ. Bâs Sayyidina Umar, Kanjeng Nabi hijrah kan tek-ngettek, è. Kalagghuna Sayyidina Umar marèksanè, "Dâmma Kanjeng Nabi hijrah? Bilâ?" "Malemma." "Arapa mè' tek-ngettek?" "Ma'lè tidak memperkeruh suasana, ma'lè ta' ètemmo bi' orèng kafir." Kanjeng Nabi hijrah nèka tek-ngettek dâri orèng kafir, Sayyidina Umar ghu ta' pas ngonjhâng orèng kafir, torè. Èonjhâng orèng kafir, "Ayo, ka Ka'bah kabbhi orèng kafir." Mè' lantar orèng kafir ngaranya gua molodna. Pana polong orèng kafir, pas apidato Sayyidina Umar, "Ya ma'syaral Quraisy, wahai Quraisy, arè Umar bin Khattab, lagghu' hijrah dâ' ka Madinah noro' Kanjeng Nabi. Sapa sè terro binèna dhâddhi janda? Sapa sè ngarep cèthagghâ ngalto' dâri bhâdhânna? Sapa sè terro ana'na dhâddhi jâtèm? Amba Umar, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi." Rèng kafir jahiliyah makè bhughâng mèkkèr kèya, "Anu apa ngambâ' panyakèt, yâ?" Bâ musibah mon nyambâ' Umar. Dhâddhi, mèkkèr kèya buru engko' mon pas azina èbâghi, tapè engko' èro jujur. Dhâddhi mon tanya'aghi kodhu ngabâlâ jhâ' marè azina. Engko' èbâghi ngèco', tapè mon ètanya'aghi engko' ajâwâb ngèco'. Masa' Islam ngèco', masa' Islam azina? Bân masa' dhâggi' pas èkèdhing Umar engko' ta' èbelli bi' Sayyidina Umar? Entar dâ' Kanjeng Nabi molar, "Ya Rasulullah, akhlak ajunan luar biasa. Ghân mangkèn dhân kaulâ total siap Islam. Ta' osa ngèco', ta' osa azina, ta' osa matè'è." Hebat ta' hebat? Mangkana masyhur kan, ro' hadis-hadis, santrè. Ketika Kanjeng Nabi baca khutbah, dâteng orèng Badui, pas ro-moro akemmè è masjid. Ya kan, fiqhul hadis itu cè' bânnya'an. Nèka Kanjeng Nabi ta' duka. Orèng Badui, Badui nèka orèng ghunong. Mangkana ca'èpon ulama, "Man bada jafa." Orèng ghunong nèka kal-cengkal biyasana. Ko-pengko. Nèka orèng, mè' pangghi jhâ' orèng ghunong. Paddhâng orèng ghunong rèka. Mon bâdâ ro' kottha paddhâng. Ciri-cirina, mon ngènom ès, ès rèpo. Polana ngokos. Anjing. Anjing ngelècè' ghunong aja. Polana ngokos bhâi ès rèpo nyenggu bulâ. Kanjeng Nabi baca khotbah, rèng Badui nèka dâteng ro-moro akemmè jheng-manjheng. Dhimèn kan masjid bânnè tehel. Kan bânnè coma èkorong, èpaghâr kan wajib. Maca khotbah akemmè, Sayyidina Umar jâgâ. Ta' èbâghi bi' Kanjeng Nabi, "Mahlan ya Umar, torot, torot, torot." Èsoro èpamarè sè akemmè. Akemmè è dâlem masjid èsoro pamarè. Nèka akhlakka Kanjeng Nabi. Coba ketika dilihat fiqhul hadisnya, salah satunya, jhâ' sakèng nèka, pas bi' Kanjeng Nabi èsoro oddhâk, abu, bânnè marè, atar-calater kemmèna masjid, Ka'. Kadhântèpon akemmè manjheng mon pas nèka èoddhâk, kan akemmè sambi buru. Kan èngghi, mon akemmè sambi buru, tantona kemmèna jhân nyebbhâr. Nèka bi' Kanjeng Nabi kan Sayyidina Umar èro jâgâ, sè akemmè èsoro pamarè, pamarè, sè akemmè pamarè. Pan èro pamarè, marèna ro laghi aèng, pas èsèram, langsung soccè. Nèka kan fiqhul hadisnya salah satunya bahwa turab abu nèka ta' osa assa, ya cokop salènè aèng, pora ghili. Dâri hadis nèka sè èkala'. Nèka akhlakka Kanjeng Nabi, amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Dâlem alarang jhubâ', Kanjeng Nabi ta' ngangghuy cara jhubâ', tapè Kanjeng Nabi carana pagghun ma'ruf. Nèka hebatta Kanjeng Nabi, sè bânnya' mangkèn ka'dinto ampon èkaloppaè. Pon, nèka sè nomer duwâ', ghândhi' dhiddhi' bhâi, Ka', sè pentèng kennèng bungkos lagi molèn, ghi. Sè partama napa? Duwâ', maghi 10 apal mon dâ' iyâ. Coma mè' pateppa' ka rèng Cèna sè ngajhâr. Yang pertama, Rasulullah bukan memberi contoh, tapi menjadi, bânnè bânnya' makon, tapè bânnya' ngalako, sehingga sahabat nèka ngèrèng, noro' bunte' kabbhi. Sè nomer duwâ', amar ma'ruf bil ma'ruf. Marènta bhâghus, carana Kanjeng Nabi alos bhâghus. Nahi mungkar bil ma'ruf. Dâlem kabâdâ'ân alarang kama'siyatan, Kanjeng Nabi carana pagghun alos, pagghun bhâghus, sehingga ta' toman masakè' atèna orèng sè èpanglo sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Pon. Mara sajjhâ, mah. Sèra sè ambuwâ, Ka'? Para' sajjhâ, mah. Bhenten, pala sampèyan siap ngajhi 3 jam, toju' 4 jam sampèyan nèka ta' lesso, ya atorè. Sampèyan lèngghi sampè' kol 2 ta' sengka. Siap toju' sampè' kol 2? Siap lèngghi sampè' kol 2? Lèngghi ca' ghuliyân, mon ta' kol 2 jhâ' molè. Ghulâ sapora ngallèya ka to potè marèna ka' èngghi. Mèla ta' lejjhâna sampèyan nèka èngghi. Abâ iyâ pidato rè sajjhâm, Ka', mon saarèya kamanto bânnè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang nomor tiga, apa rahasia Rasul ca'èpon ulama? Anapa Kanjeng Nabi ka'dinto mè' sukses? Kanjeng Nabi ka'dinto kompak. Al-ittihadu yujidul quwwah. Apolong masèttong. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto kompak, makanya dinyatakan keanekaragaman dalam kebersamaan. Kanjeng Nabi nèka mè' bisa kuat, mè' bisa sukses, bisa hebat. Karena Kanjeng Nabi nèka kompak bân para sahabaddhâ masèttong. Dhâ-bhidhâ ta' padâ, kèng apolong membaur Kanjeng Nabi. Polana pemimpin, bhunten Kanjeng Nabi ka'dinto lo' pas jhâ' mamolja ghung maaghung. Sehingga bân para sahabat nèka biyasa kompak apolong. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam punya Sayyidina Abu Bakar. Beliau ahli siasat, ahli politik. Mon bâdâ rembughân Kanjeng Nabi minta pendapat Sayyidina Abu Bakar. Kanjeng Nabi punya Sayyidina Umar, tokang tetta', tokang carok. Punya Sayyidina Utsman. Beliau bânnè ahli carok, bânnè ahli politik, tapi beliau andi' pèssè bânnya', sombhângaghi. Punya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Siapa dia? Pemuda tangkas pemberani yang pintarnya luar biasa. Empa' nèka èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka kakowadhânna tadâ' sè bisa nandhingè. Anapa? Al-ittihadu yujidul quwwah. Ketika masèttong, ketika kompak, maka bhâkal kowat. Nga' mangkèn acara nèka. Nèka mon nèka dhibi' haram ta' kèra bisa. Èngghi napa èngghi? Bânnè ta' parcajâ ka takdirra Pangèran, bânnè kèng mon kadhibi' dâ' remma sè atana'a, sè majâgâ terro ta' bisa mon kadhibi'. Èngghi napa èngghi? Kèng polana along-polong kabbhi. Manossa nèka bhuto ka sè laèn. Jhâ' kodhu kèng majâgâ terop ta' bhuto ka rèng laèn. Kalakowan sè palèng dhâmmang nèka bhuto ka rèng laèn. Apa? Mèsem. Mèsem nèka kan dhâmmang. Ta' lowang setrum. Bâdâ mèsem lowang setrum. Ta' osa majâr pulsa. Kèng parlo orèng, Ka'. Artèna makè la mèsem, enjâ' engko' ta' parlo ka orèng. La mèsem kadhibi'. Tekeppok bân lalang, ko. Jhâ' bit-abit 2 arè bhâi, insyaallah èbâlâkbâk. Ya kan dhâddhi nyaman mon mèsem kadhibi'. Èngghi napa èngghi? Oleh karena itu, di akhir zaman, ini adalah contoh. Maka dinyatakan Ansor tadi ada macam-macam ghellâ' sareng Kè Fauzan sempurna'aghi, tapi membaur jadi satu, buat acara luar biasa. Inilah yang dulu dipraktekkan oleh Baginda Rasul. Berbeda-beda tapi satu tujuan. Kalau di negara kita dinyatakan Bhinneka Tunggal Ika, ta' padâ èn-laèn, kèng makè ta' padâ èn-laèn. Kata'padâ'ân nèka bânnè adhâddhiyâghi apèsa, bânnè patang nyalè sè laèn, tapè patang akompol, patang apolong, malengkap antara sèttong bân laènna. Kaulâ serrèng ngabâlâ, Ka'. Islam nèka padâ bân ghârighi' nè. Nè, ghârighi' nè. Ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Kèng makè ta' padâ nèka karna kompak ètegghu' apa sè lo' sekkena, Ka', nè? Arapa? Polana kompak. Jhâ' patang co-koco makè ta' padâ nèka. "La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Jhâ' lè-nyalè rèng laèn, makè paddhâng andi' kakorangan. Setiap tong-sèttong nèka bâdâ kalebbi'ânna. Bâdâ tor kadhâng manossa nèka mon ngoca' calèpèr sara, kèng lambâ'. Kan bâdâ sanèkana orèng nèka. Èngghi napa èngghi? Orèng nè'-kènè' kèng ghântheng kan. Iyâ, cè' la ngoca' iyâ arapa sampèyan, Ka'? Oh, cè' sara nongghu mandhâna rèya. Mangkana jhâ' patang co-koco, tanang lèma' nèka ta' padâ, Ka'. Kèng mangkèn kan sè bânnya' pan ta' padâ, iyâ, èna ka pan ta' padâ, kalèro. È Bhângkalan, bu. Sèttongnga ta' endâ' amolod, sè amolodan bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Amolodan nga' nèka naraka, sè aceramah maso' dâ'-adâ'. È Bhângkalan, Ka'. Can ghulâ torè napa orèng jhâ' pakan naraka kabbhi. Pas sowarghâ èkadhibi'ânna. Bi' ghulâ kabâlâ, sowarghâ nèka lega. Pas orèng èpakan naraka kabbhi maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân, bi' ghulâ kabâlâ, sènga' lho, makè maso' sowarghâ mon kadhibi' ghângghu. Apa kalakowan? Entar ka bârâ' tadâ' orèng, entar ka dâjâ adâ' orèng. Entar ka lao' adâ' orèng, po-capo kalowar kèya dâri sowarghâ. Iyâ mon kadhibi'. Jhâ' Nabbhi Adam bâlâmbâ' mènta Ibu Hawa, èngghi. Dhâddhi kapan ta' padâ torè bânnè ta' padâ ka'dinto pas moso, justru malengkap. Imam Syafi'i apendapat nyèddhing ka rèng binè' audu' bhâtal. Imam Malik andi' udu' nyèddhing ka rèng binè' ta' bhâtal. Nèka jhâ' patang calè, bâdâ faidana. Ghulâ bân sampèyan ketika atawaf, ketika asa'i è Mekkah, noro' Imam Malik saè wudu' pagghun ta' bhâtal. Èngghi napa èngghi? Imam Syafi'i apendapat setiap tamanco' kotoran, taèna jhuko', nèka najis. Karena Imam Syafi'i adhâbu nèka al-mustaqdzar, secara tabi'at èkabâji'i. Imam Malik, bhunten, tamanco' nèka tabi' parkara sè noro'. Dhâddhi mon tamanco' nèka tabi', apa ca'na matbu'un, apa ca'na sè ètoro'? Mon sè ètoro' èkennèng kakan, mon tamanco'na kocèng, najis, kocèng ta' èkennèng kakan. Mon tamanco'na ajâm, ajâm èkennèng kakan, iyâ tamanco'na padâ, pala ajâmma tadâ' tellorra ta' mèlo, iyâ tamanco'na dhâddhâr. Lha nèka kan saè, kan, ghi? Anè, lha ghulâ bân sampèyan noro' Imam Syafi'i. Torè ghulâ bân sampèyan nèlem masalah tamanco' nèka Imam Syafi'i napa Imam Malik? Bânnè Imam Syafi'i ghulâ bân sampèyan. Syafi'iyah. Ada 14 ulama yang mengikuti pendapatnya Imam Malik, ta' noro' pendapat Imam Syafi'i, sè apendapat tamanco' ka'dinto soccè. Istukhdir, Ibnu Jarir, Khuzaimah, dan semacamnya. Ghulâ bân sampèyan bânnè noro' Imam Syafi'i, ghulâ bân sampèyan ta' apendapat tamanco' nèka najis. Buktèna, orèng Mandala mon amassa' jhuko' bhândheng, taèna bhândheng ta' èbuwâng. Orèng Mandala mon amassa' cakalan, taèna cakalan ta' èbuwâng. Èngghi napa èngghi? Ta' èbuwâng. Mon noro' Imam Syafi'i sampèyan najis, Bu. Èsabâ' ka bâjâna èghuring, bâjâna najis. Èberri' aèng massa' sarimi, sarimina najis. Èghibâ ka langghâr aghângan kabbhi, samasjid najis kabbhi. Ontong bâdâ Imam Malik sè adhâbu bahwa tamanco'na sè èkennèng kakan nèka noro' soccè, sehingga bhândheng ghulâ bân sampèyan makè la ta' èbuwâng, noro' ka ghâr-langghâr nèka pagghun èkennèng dhâ'âr dhâghingnga, dhâghingnga ta' mèlo. Saè ta' saè? Ajiyâ kan ngoca' saè kan marè adhâ'âr kabbhi nèka. Bâgi buru mè' jâwâb saè sampèyan. Islam padâ bi' ghârighi' nèka, jhâ' ngarep padâ, tapè torè pakompak. Ketika kompak makè ta' padâ, apa sè la tegghu'â, Ka'? Allah aghâbây pol-empol. Jhâ' lè-calè makè dâ'-pandâ', nèka makè dâ'-pandâ' tugassa molja. Mon bâdâ kèyaè nèka sè ngater. Dimma ceddhing, Cong? Ka tèmor kèyaè, pas ka lao'. Kèyaè makè dâ'-pandâ' nèka sè entar, Ka'. Nèka makè palèng renjheng jhâ' bâgi kèyaè. Dimma ceddhing, Cong? Nèmor, Cong. Oh, lao'. Nah, apa bengong? Mon ta' èpongka' cèthagghâ bi' kèyaè, yâ. Èngghi napa èngghi? Kèyaè nèka. Nèka. Tunjuk tuding untuk noddu sakanca'an. Sèra nèka? Rèng soghi nèka. Rèng soghi nèka. Arang mon noddu kan paraddu rè. Nèka, rèng malarat rè. Jhâ' noddu ta' ènagrèna bi' orèng. Kèng ta' ollè patang calè, Ka', sè soghi bân sè malarat padâ èkabhuto. Jhâ' co-koco sè soghi, mon sè soghi èco-koco, abit masjid sè marèya. Jhâ' co-koco sè soghi, acara nga' rè kan lekkas dhâddhi bâdâ sè soghi nyombhâng, ta' èngghi? Sè malarat, jhâ' co-koco sè malarat. Mon adâ' sè malarat makè sè soghi ta' kèra dâlem kobhurrâ. Co-koco sè malarat, mon ta' sè soghi, lotto' mayyidda adâ' sè mèkola, yâ. Duwâ' nèka kodhu kompak, kodhu apolong. Mon duwâ' nèka kompak apolong, makè roko' kennèng kèpè' dâ' èka. Ta' kèng polana kompak sè soghi bân sè malarat. Èngghi napa èngghi? Kompak, jhâ' patang, èna, padâ èkabhuto. Bân lakar sengaja bi' Allah manossa nèka bâdâ sè èpasoghi, èpata' andi'. Arapa? Ma'lè patang parlo, ma'lè odi' nèka ajhâlân. Mangkana Allah adhâbu, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyah." Sengaja bâdâ soghi, seddheng, mèskèn, akhèrra patang bhuto, patang parlo, ma'lè odi' nèka ajhâlân. Mangkana kaka' ghulâ, ghulâ andi' tarètan è Jakarta nèka ngoca', nyamana kaka' ghulâ nèka Kaka' Haji Rhoma Irama. Oh, sia. Yâ, enjâ' la jhelling bhâi kan padâ jhângghung apa coma rajâ. Kaka' ghulâ nèka ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan." Nèko. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Loh. Yâ padâ jhâ' la tarètanna, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Èngghi napa èngghi? Ya Allah, manossa nèka èpata' padâ. Aghâbây bâdâ tonjhu' manis. Nèka kennengnganna sello'. Aslina mon Kanjeng Nabi nèka asello'an ngangghuy thèk-enthèk kacèr nèka lho. Bân èbâ' dâlemmanna. Bânnè èbâ' di luar, bâ' di dâlem Kanjeng Nabi. Karena khotamma Kanjeng Nabi nèka sè tempel, ngghi. Tapè kaulâ bân sampèyan kan biyasana ngangghuy sello' manis, nèng. Tonjhu' manis, asello'an. Allah aghâbây tonjhu' manis, panè sello'è pas ghântheng. Lakar kennengnganna sello'. Meskipun sè sonnat nèka aslina. Nèka sèra nèka? Para bu-ibu, ibu tèmor rowa, Ka'. Lakar-lakar neng beddhâ. Mangkana mon sampèyan mangkata lambat marghâna sè masang alès, dhigghâl. Ta' ènggi, Bu? Pong ghi' losning, pong ghi' omor 30 nèka losning, sala alos konèng. Mon omor 60 bânnè losning, ning los, sala ta' konèng celleng polos. Bâ manossa nèka kan bâdâ bâtessa, ta' ènggi, Ka'? Nèka mon abeddhâ binèna sampèyan jhâ' ghighiri. Arapa? Bâktona. Budiyân mon la towa ambu dhibi'. Mangkèn kan polana ghi' tennyeng èbeddhâi pas ghântheng. Mon la omor 80 bânnè beddhâi pas nyelkèt karo'-kèro' kabbhi, dâ'. Bâ manossa nèka kan, bâ. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Likulli da'in dawa," setiap penyakit bâdâ tambhâna kecuali duwâ' tadâ' tambhâna. Napa? Al-haram, towa. Napa tambhâna towa? Adâ'. Mon la omor 90 makè ngangghuy seragam SD paghun kèro'. Ènggi napa ènggi? Mon la omor 90 makè dâ' remma ghighina paghun karè tello'. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel, yâ. Sè la tettel ta' èghellè, ghighina jekka' ka tettel. Arapa? Ada fasenya manossa nèka. Ènggi napa ènggi? Mon ghi' ngodâ nga' sè ngoca' rè binè sèttong terro duwâ', binè duwâ' terro tello', binè tello' terro apa? Kèng mon la omor 90 ta' osa empa', sèttong la èghu-tèghu. Bu, mon è Bhângkalan, Bu, è Bhângkalan nèka kèyaè, nèka bânnya' onèng. Adâ' sè abinè sèttong. Ontong ghulâ bânnè kèyaè. È Bhângkalan mon ngoca' kèyaè duwâ', tello', empa', mon Songennep ta' patè osom. Jhâ' Songennep nèka bâgiyân ustad kèyaè nèka termasuk kèyaè takwa. Tako' ka sè towa. Mon è Bhângkalan jhâ' tawakkal. Tako' ka sè towa kèng maburu akal, yâ. Onjhângan kabâlâ duwâ' dâ' iyâ. Mènta berkat ka binè sè ngodâ, la aghellâ' sè towa nyangghu kaonjhângan ongghu. Bhângkalan, mon Songennep adâ', ta? Adâ' sè ngakowa, mangkana ta' paddhâng Songennep ngono, Kè. Ta' langkong, Kèyaè. Nyenggung nèka wayah mbâ' molèna ghulâ èngghi. Mangkana adâ' dhâng-paddhâng mon Songennep Mekkasân, èngghi. Dhâddhi manabi binè duwâ' tello' nèka enga' sè ta' anu, padahal kèng iyâ jiyâ ta' ngako, yâ. Tanggi. Mon ghulâ bi' kèyaè pessen ghulâ, "Dina, Cong, binè sèttong bhâkor li-bâli padâ bân sè bânnya' èko. Makè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng." Ca' ghellâ' nè' kènèng ta' tao sampèyan. Nah, jhâ-jhâna bâjâ kakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ghi' ngodâ kan sanèka. Sèttong, duwâ', terro tello'. Omor 90, binè sèttong la èghu-tèghu. Mangkana mon rèng po-seppo tèghu manasarèn, sè lakè' tèdung è langghâr, sè binè' melkot è dâpor. Ètanya'aghi bi' kompoyya, "Mè' ta' apolong?" "Bâh, adhu, mon la towa adâ' bâdhina, yo." "Yâ mè' ta' la apolong, Bâh?" "Makè apolong adâ' remma'na." "Yâ la apolong, Bâh, dâggi' pan la apolong, ghu ta' la amadâ' remma dhibi'." Bâh, binè' è dâpor nyambit, "Ta' bisa, Cong. Manossa jâ mon la towa kerso'." "Kerso' dâ' remma, Bâh?" "Yâ kerker jâ ta' maso'." Ca' ghellâ', ca' ghellâ', jârèya orèng. Arè pola bâgiyân deng-odâna molaè kaadâ', Fil. Arè lebbi panas pidatona, dengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, mon sampèyan mè' ngoca' nambâ, ku anu, kèng mon panitia ngoca' nambâ, èpaabidhâ bi' ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sakejjhâ' aghi' dhuhur, Ka', nèka. Bâdâ dhuhur ghulâ kodhu ngallè ka Topotè. Saya simpulkan, ngghi, ma'lè bâdâ lè-ollèna. Iyâ, ngonjhâng polè. Èpatoto ka mangkèn. Sè terakhir, Allah ghâbây thèk-kenthèk nèka. Nè'-kènè', kèng mantep nèka. Jhâ' co-koco makè thèk-kenthèk nè'-kènè', ngghi. Ghulâ bân sampèyan lambâ' maèn sut-sudân, ro makè lèpol-lèpol mon teppa'na thèk-kenthèk kala. Èngghi napa èngghi? Makè nè'-kènè' jhâ' co-koco, èlong mon ghâtel sè mangkat sè kènè' rèya, kan. Nèka makè ampon tar ka kèyaè jhâ' bâgi ka èlong, ghurbâng èlong èngghi. Begitulah manusia. Sanèka Kanjeng Nabi, keanekaragaman dalam kebersamaan. Mangkana mon terro saèya ghulâ bân sampèyan tèndhâ Kanjeng Nabi, pasèra orèng bâgiyân po-seppo sè hadir para kèyaè, ajunan jhâ' alako, ajunan ta' osa majâgâ terop, tapè ajunan èpèntaè pamangghi pangghâliyân pendapattèpon. Cabisi sè seppo nèka. Jhâ' korang ajhâr ka sè seppo, makè ta' sè ro'-noro'aghi, pajhât la ta' bisa alako. Ajhâ' pèntaè pendapat. Nèka kelompoknya Sayyidina Abu Bakar. Sampèyan andi' pèssè, ngèrèng kalompo' Sayyidina Utsman bin Affan. Ta' alako, tapè dhunnya èpakalowar. Sampèyan lako ta' bisa, pendapat ta' andi', kèng tokang caro, bajingan. Mari bergabung kepada kelompoknya Umar bin Khattab. Abu, Madhurâ nèka mon dâ' bajinganna, Ka', ta' èkatako'è bi' orèng, èngghi napa èngghi? Coma makè koca' bajingan mon è Madhurâ, jhâ' dhân-bâdhânnaghi. È lowar, è Jhâbâ, mon koca' bajingan, konotatifnya negatif. Biyasana ma'na jhubâ', kèng mon è Madhurâ koca' bajingan, belum tentu. Belatir, bânnya' bhângsa, èngghi, angko. Mangkana bajingan nèka parlo è Madhurâ nèka. Makè bajingan mon è Madhurâ, pagghun ngajhi, jhâ' lulusan madrasah. Makè bajingan mon è Madhurâ, pagghun abhâjâng, èngghi napa èngghi? È Jhâbâ nèka mon Jum'adân, Ka', è Jum'adân, è lowar nèka bânnya' mobil lar-kaler nèka. Kèng mon è Madhurâ makè koca' bajingan mon Jum'adân, dimma bâdâ è lowar? Adâ' bâdâ è bengkona, Ka'. Bâbân, marè kèdingngaghi. Wah, dâ' iyâ, maksodda yap-siyap berangkata masjid. Bâh, ghulâ serrèng ngabâlâ, setiap pidato ngabâlâ. Mon è Madhurâ makè bajingan sè ngajhâk co-koco. Torè, ri'-bâri' ketika bâdâ Habib è Jakarta èbâ' jhubâ'aghi. Rèng Bali sabâ' jhubâ'aghi. Sè kalowar dâri Madhurâ pola kalompo' ghulâ sè apidato nèka. Mara ketthek nga' ghulâ rèya, Ka'. Tako' sè nantanga. Bajingan è Madhurâ sè kalowar. Bâdâ Habib èco-koco, Habib èbâ' jhubâ'aghi. Sè kalowar dâri Madhurâ nèka jhâ' bajinganna, Ka'. Èghângsè arè'èng. Ètangtang, ètoron ka Madhurâ, ècèccè'a èpatè'èna. Nèka mon bajingan Madhurâ. Bajingan è Madhurâ. Kèng mon bâdâ dzurriyah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èbâ' jhubâ'aghi, èna-èna, makè bajingan nyabâ èbâghiyâ. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, sènga' mon ka rèng Madhurâ jhâ' cem-macem. Makè bajingan mon è Madhurâ nèka maso' sowarghâ. Wah, Mè' bânnya' sè amin, bânnya' bhâjânganna dinna' rèya. Dâ' remma sè molèya, Pak Bun, kaulâ, Pak Bun. Mungkin karena anu ta' toron neng kanto bâ' kaulâ. Begitu. Ada tuh agi bhâjângan pahamin kabbhi, Bapak. Artèna, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, Kang. Amin, Allahumma. Mon sè bhâjângan saos salamet, sè nèka sowarghâ kabbhi sampèyan. Amin. Acara nèka sampèyan kan sombhângan, ta' ènggi? Nèka kompak, nyombhâng ta' nyombhâng sampèyan? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Anèka nyambit kabbhi, makè ta' aberri' kan samar mon la nyarèng dâ' iyâ, yâ. Sampèyan, Bu', makè ta' majâr pèssè ghân hadir nèka la nyombhâng. Ta' ènggi, Bu'? Iyâ, nyombhâng ma' tadâ' berkat, yâ. Sala ta' aberri' pèssè, pas ana'na lèma' èghibâ kabbhi. Yâ ollè pètto' berkat bân lakèna, yâ. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi, makè sobbhuna ta' ghina tana' lagghu', yâ. Bhunten, jhâ' nèka adâ' sè ngampong. Ta' ènggi, Ka'? Sè asli ngampong sè neggu' emmè kèya, Ka', ta' bângè-bângè. Kèng coma alhamdulillah ketika along-polong ketika dinto ajunan mèlo saè, kaulâ mandhâr ngampongnga saè. Ajunan èsyafaati, kaulâ mandhâr padâ èghibâ ka sowarghâ bi' kèngan. Amin Allahumma, amin Allahumma. Sè partama, uswatun hasanah. Kanjeng Nabi bânnè bânnya' marènta, bânnè bânnya' aberri' conto, dhâddhi conto ngalako kaadâ'. Mangkana orèng nèka langsung ngalako. Sè nomer duwâ', amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Makon alarang, carana pagghun bhâghus. Ta' maloka atèna orèng. Mangkana orèng atoro'. Kaulâ bân sampèyan mangkèn tor kadhâng ghâmpang matodus è nya'-bânnya'na orèng. Sala ta' atoro' èpèsowè. Èngghi napa èngghi? Sè nomer tello' Kanjeng Nabi ka'dinto. Ittihad. Apolong, kompak kadhi mangkèn nèka. Ada ansornya, ada peradabannya, ada bersadanya. Apolong kabbhi, masyarakat membaur. Bâdâ sombhângan tèroppa, bâdâ sombhângan lakona, bâdâ sombhângan ngerrèna, bâdâ sombhângan proposalla. Akhèrra kompak kadhi ka'dinto. Maka mola tello' nèka diterapkan di mana pun kita berkiprah para santri, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal sukses, samoghâ saka'dinto. Dan saya bangga dan terima kasih, mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, GP Ansor Persada èpaistiqomah. Amin Allahumma. Bansernya, masyarakatnya, mon la kadhi ka'dinto molaè ghi' ngodâ terbiasa, insyaallah seppona ajunan akan jadi penerus bangsa yang takut kepada Allah, li'i'la'i kalimatillah, meneruskan perjuangan, insyaallah sè hadir sadhâjâ dhâddhi orèng sè kèngèng ridhoèpon Allah. Amin Allahumma. Tello' ka'dinto sè bisa sampayaghi, sajjhâm langkong sapora, Ka'. Ta' langkong, Kèyaè. Bânnya' bahasa cangkolang, bânnya' bahasa sè mungkin kasar. Ta' langkong saporana. Bhângkalan nèka bahasa palèng kasar. Sumenep nèka kan los-alos, dâ' remma dhika bârâs, kan sanèka Sumenep. Mon Bhângkalan bârâs kakè, Kè, kan sanèka ghi. Dhâddhi mangkana bhâghellâ' è bâbâ ngoca', "Jhâ' onjhâng kèya, thak-nyenthak, jhâ' kana'." Bânnè kèng nyenthak saporana, Ka'. Kèng mon pidato nèka ta' èpakajâ, sampèyan ngèddhâ. Pas kaulâ pidato, "Torè patako' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan matèya." Enjâ' penata acara pas nyambit baung. Dhâddhi kana', "Torè kaulâ bân," kan binar bân sanèka, ta' ènggi? Ah, iyâ, mon la binar torè molè areng-sareng ènggi. Dhâddhi tugas kaulâ marè. Pon, tello' mandhâr bisa'a kasango, Ka'. Sè partama, dhâddhi conto, bânnè aberri' conto. Sanèka è kalowarga. Sè nomer duwâ', marènta kodhu bhâghus, jhâ' sampè' kasar. Karna mon kasar, sè èsoro nèka ta' kèra atoro'. Karna sakè' atè. Sanèka jhughân ka ana', paalos, ka tatangghâ, paalos kadhi nèka. Santrè Persada nèka, torè pabhâghus, enten, èbâdâ'aghi pangajiyân. Kan èmolang sanèka, nèka cara alos, saè luar biasa. Berarti ajunan ampon ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', al-ittihad, kompak apolong. Tello' nèka bi' Persada mangkèn nèka lako kabbhi, bân ka'dinto sè èlalampanè Kanjeng Nabi èghâbây. Conto dâ' kaulâ ajunan, mandhâr bisa'a ngalako. Amin. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli omor dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ dhibi'. Nyo'on sapora, nyo'on palerressaghi. Ta' langkong kèyaè kacangkolangan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Bânnya' kèyaè bâbâ. Kèyaè saos. Barokah. Bhunten, Kèyaè. Pangèrèng, pas tutup, Bu'. Ma'lè barokah. Aslina compo' ta' toman notobhân, tokang bukka' ngetthok kaulâ ka'dinto. Linnabi khairil wa bi ummil. Saka'dinto, walhamdulillahirabbil alamin. Nyo'on sapora akhiran, buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.